Wahambanati, oh Wahambanati. Wahambanati, Wahambanati, oh Wahambanati, oh Wahambanati. Siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga Jesu. Bonyama Yesu, siyabonga, bonyama Yesu, siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga. Siyabonga Jesu, bonyama Yesu, bonyama Yesu, siyabonga Jesu, siyabonga. Wakambalati. Zeniso. Mielo jino kusinkudo aikuma pogodo nela aikuma njile bi uzana nemiton. Mido akoso sentimiton. Le Jésus s'incomme. Amen. Mindo benimi le Jésus s'incomme. Ebe azanda hoe. Bomodo tito da ho lẹ́nu mi gbọ̀gbọ̀n tito da ho lọ lẹ́nu ma odo nu gègé ojú náà gbọ̀gbọ̀n tẹ́tí yín ibe Gigi Noah placé maintenant là où la naissance vous a placé, là où la naissance vous a placé. Ewe yin ko tachi mina hano Ézéchiel sin we mame Ézéchiel 16, verset 4, j'ai 11. Ézéchiel 16, verset 4, j'ai 11. Amina il est votre de vous. Bonan kon odaho de l'ofinion. Mina kon quoi? Ézéchiel 16, le verset 4. À ta naissance, au jour où tu naquis, ton nombril n'a pas été coupé. Sine loko da ho de lo. Wende jiwe. Wende awa aikun mai lo jio. Ese hon kanto ya. Tu n'as pas été lavé dans l'eau pour être purifié. Eka le onuelo sime bo clan agbazato zun wiwe. Tu n'as pas été frotté avec du sel. Tu n'as pas été enveloppé dans des langues. Ekaze je bo sanwe bode wansi otuto ekaze avobo bodo ya. Nul n'a porté sur toi un regard de pitié pour te faire une seule de ces choses. Bon mene okado le blanu ko de bonoe oblo nu de kaine le de bono ya. Par compassion pour toi, mais tu as été jeté dans les champs. Bon dion le mando le blanu kunu ya auto ezewe yi gleleme. Le jour de ta naissance, parce qu'on avait horreur de toi. Lo azande gbe jiyo egbe wanu e do wan de bono ya. Ezewe yi gleleme. Verset 6. Je passais près de toi, je t'aperçus baigné dans ton sang, et je te dis, vis dans ton sang. Bon lewa bon patwe bon mwelo huntu me bon le mwelo huntenti bon dayon no belo mwame. Et je te dis, vis dans ton sang. Bon le don no deji do no belo mwame. Je t'ai multiplié par 10 milliers. Bon wa bloba e ajigba nu milliers na bide. Comme des herbes des champs. De nzunkan gle meton le don. Et tu pris de l'accroissement, tu grandis, tu devins d'une beauté parfaite. Ba lo susu e alo jijeju e bo wa do de pe nyon de nyon. Tes seins se formèrent, ta chevelure se développa. Kaka je wende awa do anon bo da tuele de suwa kuzu da gegero tanu yo. Mais tu étais nu, entièrement nu. Amon alome bolelome. Je passais près de toi Bon lewa gontoye. et je te regardais, et voici ton temps était là, Bon wa kon we se do mo do wenu to so. le temps des amours. Wenu de yin wanyin eno do wanyin na wenu so. J'étendis sur toi le pan de ma robe, Bon fine waze avoche sinto bo chonwele. je couvris ta nudité Fine mbu metwele. et je jurai fidélité. Bon fine wa kule nu go chenwe. Dodo chenwe.
Je fis alliance avec toi, Bon, fini, ouais, nous, les pour. dit le Seigneur l'Éternel, et tu fus à moi. Bon, moi, ou do, bah, aux autres. Verset 9. Je te lavai dans l'eau, Bon, fini, ouais, le, le ciment. je fis disparaître le sang qui était sur toi, Bon, on est le tout, on va de aussi. et je t'oignis avec de l'huile. Bon, ouais, ça, mais nous, Je te donnai des vêtements brodés bon, on a ou de quoi. et une chaussure de peau teinte en bleu. Bon, on a faut pas, faire sinon, d'agbédé. Je te ceignis de fin lin et je te couvris de soie. Bon, des laine d'agbé, des laine de barrigan, pour avoir choix d'agbé pour moiser ni un bobo d'oeil. Je te paierai d'ornements, je mis des bracelets à tes mains et un collier à ton cou. Bon, moi, do gan, alors nous, boado gan, boado chaîne, cornouille. Eh bien, non, vite, hold da way. Bon, mbabo na ndoto bona monukunje ho da hoilo. Hoilo hodoe. Bon, maulo digo sedo toguntoin. Ho da hodoe maulo digo sedo viton. Bon, ewa lo hodoe de yi hon kanton e sen. Lo jiji ton sen wenuon. De yi hon kanton. De bla ekonon podo po e sen hon kan enyon. Eye ma sen hon kanto ya, elo yen rasi fili ya. E nawe limite. E nawe distance klemde, limite klemde. Bo wesi ze limite enyon wa. Zan we zon, bon wena si lovo. Bon no de jiwe, hunde me agosyon de sina lovo, elo dandame. Be nan sen hon kanto ya. Bon, when they say hon kanto enyo, e bo we hion an blo an yiten lilime. A hi an blo nde nyon, a hi an blo nde bonvo. Men bon e ma se hon kanto ya, e nan ve ou, bon si fide mi, e nan ve ou, bon si blo pon hon kan, we no hen non podo, vi podo, pon. Don fie lo, alo huome. Bon, e se hon kanto ya, Bible est saint quand tu es dans le d'aroué. Boto do po eze la padre nawe. E la padre mon koton na bo mina tuni no mende me mide. Beto saint padre na ede. Bo mina tuni no mende me mide. Sunu po yonu po saint padre na ede. Bo mina tuni no mende me mide. We go de jiwe ele unu ele won si otutu ahunde me jiwe do ejo won do yin otutu. Don alo won me when you tell where you do no cotton is saying honka, we go allo home. Don't you hunde me where jolly. Anything else so that be no where the sooner in so that be no talk, lo allo home. Any emano jivia, where the sooner you be manjito, lo allo home. Any yan do no geo, yan no najedo where the suji, lo allo home. Lo is sick can dena zon, but mon cotton. Manager do jito ya bo na mawe dovo podo won po e se hon kan don lo ma se hon kan bo le ju e de won me o don nlo po de famille répéter yo e nlo po na jije do we de suje nlo po de jije do famille o ji yo e na lo jije do we de suje di vi ma autonom di data di ma auton problème no po na lo jije ni amo famille de radio problème no po e non famille ni auton na no Tagba, son famille, any autre non contenu, famille de l'aide, et non contenu, non famille, ni autre, son famille, ni autre, non contenu, l'eau et saint on can des donations, le biboméon, on can ici saint le biboméon. We go, on donne donnant des questions et des questions, on met à polo, on tenti, bolo, on met. Bon, ma ou on voit. Kaka bo wa pon we ba lo won me ete le unu ya ete saje ya bo nu bonande nwenyo nu kwekun dagbe nu nwenyo aramode no san bebe parfum de on san bebe bena si wen wan dagbe e sa de bonu ya e we zo me ete zeje bo frotter otutu vovo e de won sin otutu ya ba lo nwenyo me donc famille de me ajodio alo famille si hume enya nya no joro famille me
nyanya lojitue endagbe nojo davio lojitue donc o dakwe bon maulo disait c'est ele était enveloppé podo avode beaucoup eze avode beaucoup do ya donc à le monpom donc e bo avodo ya e blo dagbe de bunu ya à le mon ba jowe do mo meni do mi mo do jito ya ba jowe do yin won teti sans maze avo bobodo sans maze linge de bo de no chondo vi pedio eze de bo chondo ya donc e ka alomo bo e ma chambo no ya won bo alomo me be makale se hon kanto ya de lo yen lo wedo dagbe bo jona blo ha e lo yen do wena si gbonvo nu famille ha e lo yen do nde no je lo famille me wena gbonvo l'idée a été vie ma autant to ena gbonvo e si gbonvo ha ouvert si c'est le po tabalo po ni no me lo po lo file evans DJ monton file placé le do ele donc e placé mais lo do glé tenti e wa glo bo e Dieu do inglé le tenti e te wa kwebea e te wa tokomea e wa tende menyo a me glé le tenti wo e Dieu do bo e lo won memo sans ma do abo sans e ma sen hon kanton sans e ma de won sin otuton sans e ma ze nu wanda be no debo bo le wunani sans e ma ze sin bo le won sin otuton bo sa parfum dagbele sans e ma blo debo ni sans e ma chambo ni sans e ma bon debo de be lo mo bon ma o de suwa bo amu elo won tete ma o wa bo amu elo won tete me elo won tete mo bon ma o le juedo bo confine bo ilo famille ton si honwe be lo famille si honwe ma o le ko wa bo wa mu e o lo susu e lo bo ka lo won me mo bo avolo tuton e lo me nde awulo tuton nde bro tuton bo kaka bo do kwede na wadage kwede na dasu kwede na bro nde yon o do kwede yon bo ka lo me san e ma bro nde boni fine ma waze awuton sinto bo bole le de pero finio da ton le ko lo susu e nyon de pe me enyon de pe cho e lo gun me e on de pe cho nde nyanya de no je lo famille me nyanya enyo e lo nyanya teti nu nyanya temeto de no je le e lo nu nyanya ene le bise me de e mo dio lo de bu me e lo bise se me bo ma o mo e we nde le ko ade bo e ko so o do wan yin sin po o do po de na dasu me e lo won teti mo to e mo aso a o do po de na dasi elo won tenti muto e mo asia o do ko de na wazo elo won tenti muto e mo azo a o do ko de na blo nde nyon elo won tenti muto e si blo nde nyon a elo won tenti bo fine mawo wa ke alo bo wa yide elo mende bu ze no kunda be de bu bo point na mende bu point ko do no kunda be po mende ka do le blanu ku de bu ni ha me budget de ni no mende medio mende bu do compassion ni ha mende bu do pitié ni ha e Dieu do inglede me e ze jiji tondo fine we Dieu do fide naissance ton placé tondo fine we e Dieu do ni donc mende bu wa alogoni lo fide naissance ton placé tondo mende bu wa alogoni lo fine meti wa alogoni ha me bibe wani mende bu zenu kunda bedo jiton mende bu do nimo da bedo jiton bo fine we de bedo nwa kaka bodi mo apatre ba lo won teti e lo won me e lo nde no je hunde da menele hunde negotiation e lo won teti san dio made lo e lo won no teti oto e si blo nde nyon lo e lo won no teti oto e si blo nu bonvo de bu a e lo won teti don nu bonvo de bu de ni non vici belo won tenti mo bolo susu e bolo mi multiplier e bo e multiplier wo bo bu di zunkan de lo glemele don bo dion podo de penyon tompo podo kiklo tompo podo agbadi do tompo podo bote de ma oni onpo bio olu na ma podo honka ko e ma po honka ko a olu na go sin won ni o me e go sin won me a e lo won tenti bolo me lo fini
mende bo do le blano kunia mende bo ze avobo chonia elo me bole lo me bible ko deji elo me bole lo me de lo me de lo deji le blano kunia avode bo de be chonia nu agbon de nde na ze dagbe ton zekle de bo de nia be lo fini bo ma o le din bon apaton bo we ne ma o le ko wa bude bo wa mo o so melo de he na gwa lo ni enande sin don fini mo wa ze avoton sin to bo choni bo wa nu ale pepo edo mavo de sunu ale pepo bo e wa wuzu mavo ton bo e wa de sin ni no me de o bo fini mavo wa ze un ton bo wa le e wa ze sin ton bo wa le won sin otuton bo wa ze nu wanda gbe no bo sani bo de sin ni no me bible de me e wa ze ami wanda gbe no eze ami bo sani bo ze sin bo le woni bo de hun de me de o e de hun sin otuton bo sa ami ni bo wa di o ni no me ton donc e wa bi ale nunu da ko me kodo ma opo bo de bi ale nunu da ko me kodo ma opo fini no ma wa ze awude nyo bo yin awu brode lende brode ganjo eze bo ze bo doni donc fini me le wa tunde fini me le atun me le ogbeto de fini ramo bo bi mon le yeme de edo afopade nyo ganji bodo couleur bleu eze bodo afopade ni boaze lende nyo ganji bo ewaze boze bodo awenyo boze doni noviche ntuni no medeme adewa ntu hunde me adewa me kwelo ko dako me gegede bo hunde joye elo huome bo esi huene utu boda bedenu ya esi huene utu be si bro nde nyo a esi huene utu bodi ojo si denu ya edo honhon eton kaka honhon eton bisi ofoto e honhon eton pra etende bumea honhon eton blo ze di ojo do ene egbe en wa polo hun fami ton bo polo ni no me ro ko fami po me bo polo ni no me ro ko meji toto ile po bo ayin bi ma oton abi ayin bi ma oton ha bolo ni no me bible me ma vo lo besi so me bona diwe sini no me ni o me ma vo lo besi so bona di otan tue ma vo lo besi bona diwe si hun de me and de ni na diwe si hun me elo besi so bona lewewe elo besi so bona sami we elo besi so bona da wu we elo besi so me bona ze beto into ezekle bo dion me de adia ngosi menio bona usu beto bona bi ale nda ko me donc mavo le besi sommet d'ahome bonandio tantre maintenant han no Colossiens oui maman maintenant Colossiens 2 verset 9 Colossiens 2 verset 9 car en lui habite corporellement toute la plénitude de la divinité. Mewe deyi dagbe mimele bisesio ede Jésus-Christ mewe dagbe le bisesere dagbe debu degbe tonu blo lo we lo bre dagbe debu de ahen blo lo we lo bre Jésus-Christ me dagbe ne le bisesere ebe dagbe bido yeme bo dagbe lo yeme bo podo dagbe ne le po de lo yeme ko we me de se gbeto ejoni we me de do mi mo do jito lo dagbe de lo we lo bre de la bazame bwindagbe mimion bisese ebe bido yeme utuo noviche elo dandame ta edi vima utono won wena wadabe elo dandame bodagbe na intri mende matu ebe dagbe le bido krisme ha elo hun etome sanke ndebu mandio me bible ebe dagbe le bido krisme bon yeme o dagbe le bisede me eyeme o dokun le bide me eyeme o ndeyon le bisese de me nunde yin numbo bolo beto me boyin nu zizan beto ton o beto si blow like me lojo biro krisme bolu bise lo krisme utwa mene de do mi mondo mene o lejo irande si unde medio ina le wesi unde medio wadagbe de ma si blow da ya ina je dagbe ne le bloji domo lo ti to da hore me ntuni no me de mi adewa
men jona don epo besingbe wemedeze beto jo ma o dagbe le bi lo Christmas dagbe de beto no zale bi sese lo yeme bobo na ye do bezanto me di wenganto tu do won we di dagbe bu so de nu ya ayeye do bezanto me nu do me de bu so de nu ya ayeye do bezanto me fide bre ko condamné me de ni ya de bre o blodo di tu bi na bi bre lo dagbe le bi lo yeme bodagbe le bi se de lo yeme we ye do we me uto tata me we na wadagbe ni o don jona don me de jodo ihun teti o ma te do le blanu ku ni ya ma vo lo be si so me bona dio tanton ona ze vo bi bondo yeme but we na ndio le Jesus in come. Maintenant pour Galates 4 1 à 7. Galates 4, 1 à 7. Or, aussi longtemps que l'héritier est enfant, je dis qu'il ne diffère en rien d'un esclave. Kaka de wende buruta polo yo povu nyo edo ache me ko yin ton de bois lo yo povu eyin donc menyon kan mono we eyin l'idée kan mono de bois ko kan mono po de bu gonfo le eme droit de kan mono do we de sudo l'idée te yin merci bon boyan che patogon boyin buruta bon eyin kan mono lo e ko lo yo povu. Verset 2. Mais il est sous des tuteurs et des administrateurs jusqu'au temps marqué par le Père. Lo eyi kanumono utu abie yo povu utu egboze tuteur ni ezi administrateur ni bo kaka je wende enaje bo enaje de sio kaka je wenenu lo ekolo yo povu ni utu don mende bu de lo we lo ble bo te inguduto bo kolo yo povu ni o menyo yin kanumono menyo yin kanumono meyo di dete yin mesi bo pache nero bo emele bigmo bono yin yo povu edonaze administrateur ni edonaze tuteur ni medede bo mewe na gérer ton mewe na gérer ton me bo re maka so yin yo povu abo ime ho ena jedesi eweze lo kaka je wende ena jedesi yo wenenu we chube na wuzu nde edo achenale emo isi nwenele. Verset 3. Nous aussi, de la même manière, lorsque nous étions enfants, nous étions sous l'esclavage des rudiments du monde. Bueno, minesu wende mi yo povo mo mi watch nde ya ihonton le do ache pipado meji dide mi de suru yo povo nde ya ihonton le mwenele do ache pipado meji boze mi do kan mo gbenu mwenele reju mi wuzu kan mono lo mi yo povo to olu ebe mi guruto mi do ache me mi tuno mi guruto a mi do ache me lo mi polo pegi wuto mi yi kan mono nunu nde lo we ogulele nde ayomele ekpache do meji no enele duro meji mi munkunje no enele wa bo no enele duro meji. Verset 4. Mais lorsque les temps ont été accomplis, Dieu a envoyé son Fils, né d'une femme, né sous la loi. But when they will know why ma wa se biton sedo village bon nyonu deme blosin meon e wa se bio sedo bo bio wa we logre. Verset 5. Afin qu'il rachetât ceux qui étaient sous la loi, afin que nous réussissions l'adoption. Bon finion bio wa bo wa si wa racheter mais le singulier e wa racheter si singulier bo finion mi wa wuzu mende evoho e bio wa bo racheter mais le singulier si singulier bo menace yi mende et adopté menace d'auteur de ito mi sona kan mono mi sona meromengo mais mi wuzu vi 6. Verset 6. Et parce que vous êtes fils, Dieu a envoyé
dans nos cœurs l'esprit de son Fils, Bon, lequel crie Abba Père. Bolo mi vi uto ma wase de mbibo vitonton ze sedo de lo koswe nu abapeo e wase bibo eno ze sedo don no viche bono anyi vi nu bobo do aiha viton ma ona se bibo vitonton sedo bo vienio sin bibo na wa we wende vio sin bibo wa we weso inkan mono ha wede so awuzu vi awuzu buruto bon edo osunsun de bigbo vioton lo sunsun e mu abape wele so ma wozo totue eso yin aso yin melomego ame ado acheropo podo viopo verset 7. Ainsi, tu n'es plus esclave, mais fils. Et si tu es fils, tu es aussi héritier par la grâce de Dieu. Bon fini a 5 amono ha awozo vi bon bono aka yin vio evo nde yin gududu ma ototon e na ebisese bon de njomio ma otome na biche oda hon memo fide ai wonse do ewede lo gleleme we zenu kunda gbede budo jiton ha ete kunu bla woni ha ese honkani ha ede hun se otuton ha kaka bewa kwede na so kwede na wadabe boma wado le blanu kuni bowa de sini no me ome bowa no alehe bowa yi dividon bo fide mi le mo kha gbongudo dion ede sudan mi do mi han mi na yin vi ku yo beton me wede bu ne mi ko lo yo povo mi yin kan mono droit do ko de kan mono droit do ko mi de sulu mi do nde bu ba egbon vonu kan mono ha kaka je wende mi so ewe mi ma so na kan mono abona nguru to me mi ma ko soa ai hona do achelo meji titole na do achelo meji administrateur na do achelo meji metemete na do achelo meji me wende mi so mi wuzu me de gbonvo wende vienyon so ewuzu mede gbonvo ma o de suwa boa le woni esami ni eda woni eda fopani edo bracelet ni edo chaîne ni boze bonne valeur de le yemo edeton mon ke di vi ma autant des egbeton john ma bona asuo ma o do ti tonwe ma o do azot da honwe ma o do nu gbonvo de lo bezanchene bonyendi do ma o de yin ma o bo jije lo di si kwetoton bolo nu bi se blower ma o de yin ma o bo viton jije lo di si kwetoton bolo nu bi se blo seda e kuma ndiwe nu mende ko sole o elo be si sobe bona ndio tantu elo be si sobe bona ze vo be bondo wele donc eya yin guruto bo so droit le bi se ntu mais tant que abloko na bi de bude abloko nyo po wuja e poro yin yo agbonvonu kan mono ha don jona don besi ebe ma ona de si ni no me de me adio e na ze bro vi ko e betona bo ango sin sente metone de won ze do jitu sente metone de bi bo ma wele ze do jitu sente metone de ze to le ze do jitu yo ango sin sene ombre bo di odio na nchi bona ndo fo mi na kon Romain si me ba me mi na kon Romain 8 verset 15 ndo fo na Romains 8, verset 15. Et vous n'avez point reçu un esprit de servitude pour être encore dans la crainte, mais vous avez reçu un esprit d'adoption par lequel nous crions Abba Père. Mo ke ko ro ko ni na di de mi de eyi mi yi bibo de me sentoton ewe mi yi ha mi bibo de bibo de no se me do ya me u versi se me kesi me ni no me wuru me bibo no mi ya me bibo de no ze me wuzu vi ma utona bon bibo ni o me mi de su mi na yo ma o abape o bibo ni o we mi lo bibo ni o mo kesi de si ma utona di odio da hoyin mi ton
les terrains Ntoan, eh bien, Maudo Titonwe, Maudo Vobibonwe, Ntumonu Wamea, Welo, Njona Hodenwea, Ejabono Anli Tameko, Bona Kono de Tewenchi, Wome Wendia, Mfami Chetome Wendia, Eka Sen Hokantia, Esa Jenumia, Elemisi Womea, Esa Parfum d'Agbelen Mia, Ami Wan Agbenola Esa Mia, Abie Jomido lo Wome, lo Gletari, lo Zunkandeme, Ewe Jomido, bon rofine, Kaka Jawenda Beche Sintanwa, Bomende Bupongontia, Boma wa Mumi Sedo, Boleko wa Zonwego, Boa Ze Aboton Bochonmi, Boa do enu do awude nyom enu sami nu enu lemi wesi huome lewe wesi huome wena gbonvonu fami tue sami nu yo amonu vonu fami tue do awu lensi awu lenu awude khokwe meda khole tonu yo wena huzu daho do awu de bahitam do awu ni lenu yo wede suna wuzu daho don hode min se badano lo abi min se ga ko lo me ko pataki diwe fide ai hon ze tijitwe do ewe ale me je bona ngosin fienio je fide ne santo ya placer le do nya ngosin bona si bioti to ma otome bona ngosin bo bioti to ma otome danze bo bi mo da ho do weme ni monwe na hode mavo au seko to do vituele we neme lokolo na lo ebe gbeje pon bona contende me de naissance ton ko placer do lo belo me we ndena contende me be ma intenda be me ha be na sun ko yo e bona bia logo to yo me very ma o desin tenyo me boze do tende nyome boze do gigoda ho me boze do bobi bonda ho me on dio nu yeton famille ton dessine. Mon domaine famille ton dessine. Des goulou famille ton dessine. Bon moins on canton, c'est on canton. Bon limite des non dessine limite ne bosé iten darome. Ze nous canton yaga. E wanya cho de bani, e wanya wude leni, e wanya midi sani, e wanya lende doni, e wanya avo vovo de e doni wanya avo ho akwe. Mais bien d'ahoyi nous étons. Bon, vous devez vous aider à ce que là, vous n'avez l'internet, vous n'avez pas besoin de notre vous sont pour vous voir le bon, vous Dieu t'entend. Le Jésus c'est comme. Amen.